Паччахьалкхен Думе керда-керда низамаш арадоах, уж ма хулла наха паргӀато е лерхӀаш, хьабеш болх ба. Иштта тӀехьарча хана наха юкъе дукха дувцаш латтар да цига кийчдаь пенсионни хувцамаш, законаш тӀаедеш багӀачар кийчдаь. Цу хьакъехьа шийна хетар Россе президента Путин Владимира аьннад. ХӀара саго шийна хетар дувц цу хьакъехьа. Бакъда вай кхетам хила беза, массаза цхьан низама из гӀулакх лаьтта даргдоацалга. Из хувцамаш юкъе дахар бахьан малагӀа да, белгалдир Россе паччахьо. Прежде всего напомню, что дискуссия о необходимости повышения пенсионного возраста началась не вдруг, не сегодня. Об этом говорили и в советский период, и в 90-е годы. Но решения не принимались. По тем или иным причинам откладывались. В начале 2000-х годов и члены правительства России, и многие представители экспертного сообщества вновь настойчиво стали ставить вопрос о пенсионной реформе и повышении пенсионного возраста. Объективные предпосылки для этого существовали. Было очевидно, что на рубеже 2020-х годов мы неизбежно столкнёмся с серьёзными демографическими проблемами. Чем они вызваны? Каждые 25-27 лет во взрослую жизнь, когда можно создавать семьи, заводить и растить детей, у нас вступает гораздо меньшее число граждан, чем могло и должно было бы быть. Так происходит в результате тяжелейших демографических потерь во время Великой Отечественной войны. А это не только прямые потери, но и миллионы неродившихся в военные годы. Период, когда во взрослую жизнь входило очередное малочисленное поколение, пришёлся и на середину 90-х годов прошлого века. Но именно в это время страна столкнулась ещё и с тяжелейшим экономическим, социальным кризисом, с его катастрофическими последствиями. Это привело ко второму мощному демографическому удару. Родилось ещё меньше детей, чем ожидали. Демографический провал конца 90-х оказался сопоставим с 1943-м и 1944-м военным годами. И сейчас именно это крайне малочисленное поколение родившихся в 90-е входит в трудоспособный возраст. В связи с этим ещё больше возрастает нагрузка и на пенсионную систему. Ведь она у нас построена в основном на солидарном принципе. То есть пенсионные взносы людей, работающих сегодня, идут на выплаты нынешним пенсионерам, поколению наших родителей. А они, в свою очередь, пока работали, направляли взносы, чтобы выплачивать пенсии поколению наших дедов. Вывод понятен. Сокращается трудоспособное население, автоматически снижаются возможности для выплаты и индексации пенсий. А значит, необходимы изменения. Президенто кхайкарал даьчул тӀехьагӀа дукха наьха уйла хувцаеннай цу хьакъехьа. Наха дукха льготаш ларъеш, цар бокъо массаза хургйолаш даь хувцамаш да. Цо белгалдаьр вай паччахьалкхе бахархой кхеташ хургхилар цу хувцамашта. Вай система хьайоагӀа, СССР йолча хана цӀа хьайоагӀаш я, цхьаккха изменени йоацаш. ТӀаккха тахан, дий хьона, ер вай после вопрос, когда Думе задать яьчул тӀехьагӀа, нах кӀезига возмущённый болаш, положени эттачул тӀехьагӀа, глава России Владимир Владимирович Путин разъяснить яьчул тӀехьагӀа нах уже дӀакхийттаб. Вай, дий хьона, северный багӀаш бола нах, царна шоай льготаш, шоай стаж сохраняться ду. ТӀаккха, дий хьона, кхалнаха, дий хьона, йолча тайпара льготаш юс, тӀаккха санна цхьа бер долаш яле, ши бер долаш яле, кхо бер долаш, и шераш ӀотӀаэтталу, цох, как бы, шоаш болча тайпара, уж 50 лет дус царна, дий хьона. ТӀаккха уж льготаш сохраняться ду, вай кхета деза, тахан из так просто хьадеш хӀама дац, это связано с экономикой, дӀахо дӀа, дий хьона, вайна, дий хьона, наха, дий хьона, дика хургдолаш тайпара хьаоттадаь вопрос я, вай кхы, дий хьона, возмущаться деш хӀама дац цига. Вайна хов, дий хьона, вай тахан из пенси доацаш Ӏохайшачул тӀехьагӀа мел ха йоаккхаргья вай фу дергда. КӀезига кхета беза нах, дий хьона, цу гӀулакха. ХӀанз тӀехьа-тӀехьа уже наьха мнени кхыча тайпара я после выступления вай паччахьа Путина къамаьл даьчул тӀехьагӀа. Ер дӀахо ер дӀайодаш, дий хьона, вай, дий хьона, иштта продолжать дой, дий хьона, ер хьакъдаргья полностью пенсеш, то, что пенсеш доацаш, дий хьона, экономически полностью, дий хьона, вайна проблема долаш положени. Из расчёташ хьаяьй цар, шоай болх хьабаьб. Вайна дика хургдолаш тайпара. В 2024 году 20 тысяч пенси хургдолаш вопрос Ӏооттаяьй. Каждый шера по 1000 рублей ӀотӀаэттадолаш. ТӀаккха вай, дий хьона, тахан кхета деза, вайна, дий хьона, цох хургдар дика да, во да, дӀахо дӀагаьна хьажа веза саг, дий хьона, тахан вай киса ахча дезар тӀайна мичад, дий хьона, кхоана вай цох бала хургболаш хилча. Цу гӀулакха, дий хьона, нах уже кхеташ ба, дий хьона, кхетадеш да хӀама, дий хьона. Аз, допустим, слесарь эц, учитель эц, бе вац из, кто бы он ни был, лётчик вале, из опыт работы йолаш, дий хьона, ший, дий хьона, из болх хьабе, дий хьона, сознани йолаш, дий хьона, здоровье йолаш, из мо саг-м дӀавахача, дӀаваха безам хилча дӀавахийта йиш яц. Цо, дий хьона, ше дӀавахале, дий хьона, там вопрос поставили, за 5 лет, дий хьона, шийна юхе кадр подготовить даь, шийна моттиг йитийта, из пенсе дӀагӀоргволаш. Сога хаьттача, чӀоагӀа нийса хӀама да, харц хӀама дац. Таханарча дийнахьа Къаман телерадиокомпане болхлой хӀара дийнахьа къахьегаш ба нах дӀакхетабеш кердача пенсионни хувцамех. Керттера беш бола болх ба вай мехка бахархой цу пенсе хиннача хувцамех ма дарра хьалхадаккхар. Из болх мишта бе лерхӀаш ба Ӏаьдало, тахан цар хӀама эшалуш доацилга хойташ. 2024-ча шера юкъера пенси 30 эзар сом хургдолаш деш хувцамаш уж долга. Работающий категория дукха ма йий, вай медобразование учрежденеш, вай через Министерство образования пенсе бахараш дукха ба учителяш. Цар навыкаш, цар опыт работы, и врачи у нас. И масса шераш даьлча хӀанз хӀанз учителаш бараш, ши... Уж, вот из категории цу законопроекта затрагивать дац. Потому что досрочно пенсеш оал царех, досрочно медработникаш, педагогические работники. Е шахташ болх бе арахьара цӀабаьхка, Тюмени, цига уж болхаш даь даха, уж ма бий вай дукха тоже. Цхьан шера кхо шу дувцаш. Да, стаж лоархӀаш я цар. Специальный стаж, список болхаш. ХӀанз военный бараш уж хьаийцача, цар 38 лет даьлча уж пенсияла болхаш. ЦӀаькха цаӀ уж срок. Уж льготаш сохранить даьд на досрочный выход. Вай йолаш я законопроекте, чтобы законопроект царна повышение пенсионного возраста предусматривается. Вот это. Мала категория я хӀанз досрочный пенсионный возраст? ХӀанз полностью список аз озвучивать де дац. Педагоги, хӀанз дешаш хьехархоши, медработникаш бий вай, лораши, список один, список два яхаш ба уж, хӀанз Ӏобувцаш ба, Тюмени бале, кхыча регионашка, Крайнего Севера болх баьраш ба, цу юкъе болхаш. Шахте болх баьраш ба, цу юкъе болхаш. Вот этот льготный список, он не сохраняется. И там не, цича ю цар из возраст. Шоай досрочно пенсе баха йиш йолаш ба. ТӀаккха ма хулий вайна бераш, инвалидаш долаш да-нана хул вай. И цу шинне или даь, или наьна, цхьан оагӀорахьа баха йиш йолаш ба уж льготный пенсе. Тоже царна досрочно баха йиш йолаш ба цар, возраст увеличивать да цар. Кердача закона шоллагӀча дешара ладувгӀаш да вай Паччахьалкхен Думе. Иштта вай Хьалха Гулама депутаташа хьадеча къамаьла вайна хоалу уж хувцамаш ца хилча даргдоацилга. Таханарча дийнахьа дукха хӀама хувцалуш да, мехаш айденнад, хӀаьта цу пенсе дола гӀулакх кӀезига-дукха дика дац. Из зӀамига хилар бахьан долаш, ма хетта наьха вахара таац из. Цудухьа деш да уж хувцамаш, вай пенсионерашта хӀара шера из пенсе ӀотӀатоха аьттув хургболаш. Эггара хьалха закон Госдума в первую очередь придумать, принять даь, из наха дӀакхайкача, дӀахезача, цхьа унзара хеташ, наха цхьа кӀезига вопросаш, хӀамаш хулаш, мана хӀана дер, хӀана тохар, фу даьд, мала даьд, нах иштта хала боахке, цхьацца хӀамаш дар. ХӀанз последний цу Владимир Путин Ӏохайна цу телевизора чу, цо яьча обращение, цо даьча къамаьлах, цо закон мишта вводить ду, сенна ду, динза да доацилга хьакхайкадича, тӀаккха, и в то же время из динза да доацилга хьадаьчул тӀехьагӀа наха сел из Ӏаткъаш хургдоацаш, наха сел из новкъа хургдоацаш, хала хургдоацаш, ше вносить деш йола по периоду, шера цхьаькха иштта постепенно вносить ма дой цар из. ЦаӀ, шоллагӀа, из аттагӀа, наха кӀезига аттагӀа хургдолаш, льготаш, цхьацца послабленеш, цхьацца тӀера царна хургдолаш аьттон хӀаман нах дӀакхайкадича, хӀанз дукха нах ба-кх, но халза да деце, Ӏаьдала ер дезаш дале, наха ер дезаш дале, ну, в первую очередь, наха да. Укх тӀехьарча хана цу хувцамех кхеташ ба нах, уж цхьацца йолча пункташка пайда ба йоах цар. Болх бе безаш вола пенсионера болх бе аьттув хилар, из дӀаваккха бокъо ца хилар пайдана да яхаш дувц цар. Массане раьза долаш выборать ма дой паччахьа, хьакимашта. Цар деш хӀама раьза долаш хилча нийса хургда аьнна хет сона цкъара. ШоллагӀа лата, со шуга даьннад уже пенсе ваха. Цхьа пхи шера, ялх шера, 10 шера сай состояние хьежача, кхы болх бу бар сона, бе бар аз аьнна хеташ, сай мнение иштта я. Бу бар сона, но хӀанз новый ара отташ йола, даьхар закон, ара лелаш йола вопросаш бахьанца наха аьттув хургба-кх болх безам болчар продолжать де ший болх бе, ший заниматься вале, дий хьона, ший гӀулакха. Массадолча гӀулакха цхьа аьттув боацаш беш хул из. Аз развитый дукха йола государствашка дахьаш, из переменаш йолхаш я. Германи, уж къувсаш ба, массанахьа дахьаш вопрос йоахкаш я, тӀаккха вай цхьацца хувцамаш хул хургда-кх ший хана-хана. Масала, со чӀоагӀа раьза ва именно цу вопроса, цхьан цу закона, цхьан. ХӀара саго сихо ца еш тахка деза малагӀа дола хӀама. Иштта ца кхеташ болча наха дӀакхетаде дезар да, уж хувцамаш хинна дале а, вай мо долча зӀамигача къаман льготаш а, пенсе вахар ха а дукхагӀча даькъе хьалха хиннача беса йисаяй ала йиш йолаш я. Из иштта хилар бахьан да льготаш йита хилар зӀамига къамашта, дукха дезал болча наношта. Считаю принципиальным сохранить на переходный период до завершения преобразования в пенсионной системе все федеральные льготы, действующие на 31 декабря 2018 года. Имею в виду льготы по налогам на недвижимость и землю. Да, эти льготы у нас традиционно предоставлялись только с выходом на пенсию. Но в данном случае, когда в пенсионной системе предстоят изменения, а люди рассчитывали на эти льготы, мы обязаны сделать для них исключение. Предоставлять льготы не в связи с выходом на пенсию, а при достижении соответствующего возраста. То есть, как и прежде, льготами смогут воспользоваться женщины при достижении 55 лет и мужчины с 60 лет. Таким образом, ещё до выхода на пенсию они уже не будут платить налог за свой дом, квартиру, садовый участок. В целом, в предстоящие 6 лет мы сможем ежегодно увеличивать пенсии по старости для неработающих пенсионеров в среднем на 1000 рублей. В результате это даст возможность в 2024 году выйти на средний уровень пенсии для неработающих пенсионеров в 20 000 рублей в месяц. Сейчас, напомню, это 14 144 рубля. В дальнейшем, уже за горизонтом 2024 года, изменения в пенсионной системе позволят сформировать прочную основу для стабильного ежегодного увеличения страховых пенсий выше инфляции. Керда пенсионни хувцамаш дукхагӀча даькъе ца хилча далац, хӀана аьлча ха дӀа мел йода пенси ухараш дукхагӀа ба. Из бахьан долаш царна тӀехьа шерагаш тӀабоагӀачарна лард пенси хилийта беш болх ба из. Вай кхетам хила беза, Ӏаьдало беш бола болх ший дукхача хӀаман уйла е беш болга. Цудухьа ца ховр наха юкъе доаржадар нийса дац.